أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. Maksudnya, dengan nama Allah yang maha murah lagi maha mengasihani, bertasbihlah, mensucikan nama Tuhanmu yang maha tinggi dari segala sifat-sifat kekurangan. Tuhan yang telah menciptakan sekalian makhluknya serta menyempurnakan kejadiannya dengan kelengkapan yang sesuai dengan keadaannya, dan yang telah mengatur keadaan makhluknya serta memberikan hidayah petunjuk ke jalan keselamatannya dan kesempurnaannya, dan yang telah mengeluarkan tumbuh-tumbuhan untuk binatang-binatang ternak. Kemudian ia menjadikan tumbuh-tumbuhan yang menghijau itu kering, berubah warnanya kehitam-hitaman. Surah yang kita baca ni ialah suratul A'la, yang paling tinggi, yang maha tinggi, termasuk dalam surah Makkiyah, surah yang diturunkan di Makkatul Mukarramah, yang menekankan dalam perkara yang berkait dengan akidah, kepercayaan kepada rukun-rukun iman, khususnya beriman kepada Allah satu-satunya Tuhan, tidak ada Tuhan yang lain daripadanya. Surah ini dimulakan dengan menegaskan Tuhan yang maha tinggi, yang maha berkuasa lagi maha esa, bukan sahaja tidak sama dengan makhluk, bahkan maha suci dan daripada segala kekurangan. Menyatakan wahyu Al-Quranul Karim. Wahyu ialah ajaran Allah yang diturunkan kepada Rasul-Rasul yang dibawa oleh malaikat, yang berakhir dengan Al-Quranul Karim, wahyu yang pada akhir. Tidak ada lagi wahyu selepas Al-Quranul Karim. Menyatakan Quran yang tetap dipelihara oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Surah ini menyatakan tentang nasihat yang baik, ajaran yang baik yang wajib diambil manfaat oleh orang-orang yang hatinya hidup, bukan orang-orang yang hatinya mati, yang tak ada hati perut, yang tak boleh menerima pengajaran. Hanya mereka yang mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat, diberi hidayah untuk mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Surah ini menyatakan dalil-dalil kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala, menjadikan manusia, menjadikan tumbuh-tumbuhan yang menjadi rezeki kepada manusia. Dan surah ini menyatakan jaminan Allah untuk memelihara Al-Quranul Karim, kitab yang sangat mulia, dan menyuruh kita supaya sentiasa mengambil faedah dengan petunjuk Al-Quranul Karim yang mengajar kita sentiasa takut kepada Allah, meninggalkan durhaka, meninggalkan jalan-jalan yang celaka, dan ditutup dengan mengingatkan kita kepada amal yang saleh yang memberi kebahagiaan di dunia dan khususnya kebahagiaan pada hari akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Ucaplah tasbih dengan nama Tuhanmu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuhan yang maha tinggi, paling tinggi, tidak ada siapa yang boleh mengatasinya, yang mempunyai sifat-sifat yang tinggi, yang mulia, yang besar. Tidak ada sifat kekurangan sedikit pun
pada Allah Subhanahu wa taala. Bukan seperti yang diucap oleh orang-orang kafir, orang Yahudi, orang Kristian dan orang-orang musyrikin yang meletakkan nama-nama yang buruk bagi Allah Ta'ala. Orang Yahudi mengatakan Allah Ta'ala kedeku, Allah Ta'ala macam-macam. Orang Kristian pula kata Allah Ta'ala ada bini, ada anak. Orang Kristian. Orang musyrikin pula teruk lagi pada Yahudi dan Kristian, meletakkan sifat-sifat yang tidak layak bagi Allah Ta'ala. Maka Allah menyuruh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya bertasbih. Sabbihisma rabbikal a'la, ucap tasbihlah dengan nama Tuhanmu yang paling tinggi. Disebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Nabi bila baca ayat ni, Nabi terus sebut subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Dalam hadis yang lain, sahabat tanya Nabi nak sebut dekat mana, Nabi kata sebut masa sujud. Masa sujud semayang, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, sabbihisma rabbikal a'la. Bacaan kita pada masa sujud subhana rabbiyal a'la adalah untuk menunaikan perintah di dalam ayat ini. Sabbihisma rabbikal a'la, maka kita baca masa sujud subhana rabbiyal a'la. Maha suci Tuhanku yang paling tinggi, yang tidak ada apa pun yang boleh mengatasinya. Alladzi khalaqa fasawwa, yang menjadikan seluruh makhluk, semua makhluk dijadikan oleh Allah Ta'ala. Sama ada makhluk yang nyata yang dapat kita lihat, yang kasar, yang besar, yang halus, kuman yang kita tak nampak, malaikat dengan teropong, termasuklah makhluk yang gaib yang tidak boleh dikesan oleh apa-apa alat pun. Semuanya dijadikan oleh Allah Ta'ala dengan kejadian yang indah, yang halus, yang rapi, mempunyai kedudukan yang tepat, yang tersusun, yang kita tak mampu nak fikir bagaimana indah dan baiknya tersusunnya kejadian Allah Ta'ala. Fasawwa, sesuatu yang disusun dengan baik, bertepatan dengan keadaan. Contohnya pasang surut laut, arus ke timur dan barat, tiupan angin ke utara dan ke selatan, membawa awan-awan yang terbang di udara, menurunkan hujan di negeri yang memerlukan hujan, menurunkan salji negeri yang beku, airnya dimasukkan dalam tanah, dialirkan melalui mata air, masuk ke sungai, turun ke laut, dihisap oleh kepanasan matahari, naik pula jadi wak, jadi awan, turun balik. Ini adalah diatur oleh Allah Ta'ala. Menjadi rezeki kepada manusia, kepada pohon kayu, kepada binatang, makan memakan di antara satu sama lain, tolak menolak di antara satu sama lain, diatur oleh Allah Ta'ala dengan kejadian yang indah. Walladzi qaddara fahada, yang menentukan qadar dan ukurannya. Allah Ta'ala tentukan qadar dan ukurannya, berapa banyak, berapa panjang, berapa masa, lama masa, diqadarkan Allah Ta'ala dengan qadar yang baik. Fahada, maka dia memberi petunjuk, khususnya kepada manusia. Ini faedahnya ini faedahnya ini, faedahnya begini. Kepada binatang pula ditunjuk hidu boleh makan, tak boleh makan, racun tak boleh racun. Binatang yang tak ada akal ditunjuk oleh Allah Ta'ala, hak ni boleh makan, ni tak boleh makan. Bahkan setengah binatang tu pula tahu pula hak ni jadi obat. Binatang dia cari hospital, dia berobat sendiri. Bila dia sakit, dia tahu pohon kayu ni jadi obat, pohon kayu ni jadi obat untuk penyakit-penyakit dia. Ditunjuk oleh Allah Ta'ala. Binatang yang halus, lebah yang terbang, mencari bunga jauh, berkilometer jauhnya, boleh balik ke sarang dia semula. Di mana dia tahu pohon ni jadi lilin, pohon ni jadi madu untuk manis. Ini khasiatnya begini, ditentukan oleh Allah Ta'ala.
dan diberi petunjuk kepada manusia pula untuk menggunakan bahan-bahan itu. Ada yang layak untuk dimakan, ada yang layak untuk jadi obat, bukan untuk makan. Ada yang layak untuk baja. Hak layak untuk baja ke makan ke darah juga. Ini jadi punah. Benda yang Tuhan buat untuk jadi baja, babi untuk jadi baja, kita pergi makan ke darah. Buat apa? Dadah candu untuk perubatan, kita jadi makanan. Lebih pada hak jadi gila, hilang akal. Agak ada tujuannya diproses jadi cuka untuk makanan manusia. Belum masak jadi cuka, belum togok dah. Gila jawab dia, hilang akal. Macam kita ambil buah kayu belum masak, apa rasa buah kayu tu? Bukan rasa tak sedap, jadi penyakit pula. Begitulah bahan-bahan makanan yang tidak masak. Kita naklah terima petunjuk Allah, ini halal, ini haram, ini boleh, ini tak boleh. Wallazi akhrajal mar'a, dan dialah Tuhan yang mengeluarkan barang-barang makanan untuk binatang. Rumput, macam-macam jenis rumput, pohon kayu, macam-macam jenis pohon kayu, untuk jadi makanan kepada binatang-binatang itu. Dan binatang itu makan jadi daging, jadi susu, jadi mentega, jadi macam-macam, jadi minyak sapi, daripada bahan-bahan yang diberi oleh Allah Ta'ala rezeki untuk manusia. Faj'alahu ghutha'an ahwa, lalu dia jadikan selepas menghijau jadi hitam. Daun kayu daripada hijau jadi kuning, luruh jadi hitam, jadi badia pula, jadi hitam pula, jadi obat pula, macam-macam. Ini diatur oleh Allah Ta'ala yang maha bijaksana, yang wajib kita beriman kepadanya. Semua yang disebut ini adalah dalil-dalil, bukti-bukti ketuhanan Allah. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang sebenar malaikat Allah. Wahdahu, esanya, la syarikalah, yang tidak ada sekutu baginya. Lahul mulku, baginya kerajaan. Bagi Allah kerajaan, semua kerajaan kena tunduk pada kerajaan Allah Ta'ala. Jangan kerajaan nak tunjuk pandang pada dia. Benda yang Allah Ta'ala buat sepadang, kerajaan pergi langgar. Kalau orang ramai langgar hukum Allah Ta'ala, punah ganuh, kerajaan begitu juga. Kalau langgar hukum Allah Ta'ala, kerajaan, pemimpin, penyokong dia punah ganuh juga. Kerajaan milik Allah Ta'ala, kepujian bagi Allah Ta'ala. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan dia maha berkuasa di atas tiap-tiap sesuatu. Kejadian diri kita, rezeki kita, qadar rezeki kita, umur kita berada di bawah takluk pemerintahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.